Tuboh tanyoe, seuluruh anggota tuboh nikmat Allah. Nikmat Allah nyan geuyue beusyukur. Kiban cara beusyukur? Tapakèk bak taat, bèk pakèk bak maksiat. Ha. Lheueh nyan geupeugah lom, beutayakin lé gata, harus yakini. Meunyoe tanyoe taksir, lalai, maka jeuet keu bala. Ha. Tanyoe hana tapeureumeun, hana tapakèk tuboh tanyoe, anggota tuboh tanyoe bak taat, malah pakèk bak maksiat. Nyan geupeugah woe bala ateueh droe. Rugoe droe keudroe, rugoe diri sendiri. Nyang rasakan droe keudroe. Man meunyoe tabeusunggoh-sunggoh, tamujahadah, tapakèk anggota tuboh nyoe bak taat, keuntungan diri sendiri. Jadi, kon keu Allah. Meunyoe tanyoe ingin bahagia diri sendiri, ingin beruntung diri sendiri, pakèk nikmat bak nyang neuridha lé Allah. Pakèk tuboh geutanyoe untuk taat kepada Allah. Oh han tatem, nyan bala woe ateueh droe. Ha, taat nyan peuneujeuet Allah, makhluk Allah. Maksiat juga makhluk Allah. Lagèe makanan ciptaan Allah, racun juga ciptaan Allah. Ha, meunyoe tapajoh makanan atau ubat, manfaat keudroe. Meunyoe tapajoh racun, mengenai diri sendiri. Terserah, kon Allah, Allah hana rugoe, hana laba bak taat dan maksiat. Nyan untuk diri sendiri. Nyang peugöt racun tahu Allah sih. Ha, nyang peugöt ubat dan makanan Allah sih. Tinggai soe piléh, teuh tapiléh. Ha, tu tapiléh racun. Silakan. Nyang keumah droe-droe teuh. Tapiléh makanan nyang sehat droe teuh. Begitulah antara taat dan maksiat. Seluruh perintah-perintah Allah itu untuk memberi keuntungan bagi diri sendiri. Seluruh larangan-larangan Allah nyan akan berakibat rugi diri sendiri. Nyan beuyakin, beumuphom. Allah hana meuhajat sapeue keu geutanyoe. Tanyoe peubeuet droe teuh, han tatem. Hana masalah. Asai siap teurimong risiko. Oh, tatem. Han laba di Allah, laba droe. Nyan ban. Jadi, bandum-bandum sangat tergantung dengan amalan. Jadi, meunoe, tuboh nyoe, diri geutanyoe lam borok Allah. Ingin tatuboh atau hana? Ha. Maka, seluruh manusia jatah jih penghuni neraka. Ha. Perilaku jih, sifeut jih memang jatah jeuet keu asoe neraka. Untuk bebas, tuboh. Teubus diri mangat bebas dari neraka. Ngon peue teubus? ngon taat. Maka nyan kheueh nyang neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Wal asri innal insana lafi khusr." Manusia dalam kerugian, risiko. Asai jeuet keu manusia, ka meurisiko. Jatah neuraka. Illal ladzina amanu, kecuali ureuëng beriman, wa amilus shalihat, beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Nah, saling berwasiat, mengajak orang lain dengan hak dan dengan kesabaran. Nyan kheueh sikap dan perilaku untuk mangat seulamat dari neuraka. Neubri jalan lé Allah. Jadi Allah neubri ileumé, neupeutrön rasul nyang bri ileumé untuk cara tanyoe, jalan tanyoe mendapat kebahagiaan, selamat dari siksa. Nyan nyang peureulée tareunungkan, taingat droe-droe. Jadi, bék sampai gata takeubah amal, hana taberjuang di dalam berbuat taat. Nah, hana tausaha sungguh-sungguh untuk berbuat taat dengan hanya mengharap keampunan dan kasih sayang Allah. Allah neupeugah mandum-mandum neubri keu manusia na sabab. Sebab mendapat rahmat Allah adalah berbuat baik. Berbuat baik itulah taat. Allah neupeutamong syurga kon yum amal, teutapi saat tanyoe mau beuramal. Masa seumayang jai that pahala? Pane peue yum? Dan seumayang kok jai pahala. Taibadat cuma siumu udeb. Nikmat syurga untuk sabe-sabe, mak na seimbang. Mana? Taat tanyoe untuk sewa mantong, untuk bayeue sewa nikmat donya nyoe mantong hana seimbang. Ya kan? Nikmat nyang ka na nyoe, nyang ka neubri lé Allah lam donya nyoe. Meuseu neubri udeb tanyoe syarat taat. Bék peubuet maksiet. Begitu maksiet langsung maté, ék teubuet. Taté, hana geubri ju lé udeb. Berarti keu yum udeb mantong gaséh. Bék udeb ka kheueh, fungsi mantong. Fungsi punyueng, aneuk mata ngon lidah. Syarat jih taat. Ha, bayeue taat. Bék peubuet-peubuet maksiet. Begitu tapeubuet maksiet, geupeumaté jeuet mata sinan. Tapeubuet tinggai teuk mandua nyoe hana deuh sapeue. Untuk bayeue-bayeue ata nyan mantong kon payah teudaweue. Ya kan? Ha, tapi Allah lheueh tapeubuet taat inoe donya, nikmat nyang ka na teuka neujok keu geutanyoe, neutamah di akhirat. Na gét Allah. Ha, maka berniaga. Ha, peugét transaksi ngon Allah. Nyan sebenarnya transaksi nyang paling beruntung. Ha, nyoe keuh neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim." Bisnis niaga, transaksi yang melepaskan tanyoe dari azab neraka masuk syurga. Beriman kepada Allah, beramal saleh. Nah, nyoe watée tareunung, pasti itu menjadi pilihan dalam hidup. Nyan bah. Jadi, bék sampai tanyoe berharap tanpa mau beramal. Memang amal bukan harga syurga dan harga selamat. Tetapi Allah menjadikan taat sebab bagi jeuet keu penghuni syurga, selamat dari neraka. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmat Allah dekat hanya kepada orang yang berbuat baik. Jadi, tanyoe mempersiapkan diri bagi tempat untuk rahmat Allah. Kiban bentuk persiapan jih? Taat. Nyang bèk mengharap rahmat Allah, tapi hana mempersiapkan diri tanyoe tempat bagi rahmat. Manusia-manusia pelaku kebaikan, ureueng nyang berbuat kebaikan, hinanlah tempat turun rahmat Allah, rahmat Allah. Nah, jadi, selamat dari neraka, tamong syurga bukan harga taat. Tetapi Allah menyelamatkan kepada orang-orang yang taat. Lagèe taboh méuh lam plôk méuh. Ha, plôk méuh nyan teumpat beugi méuh, tapi plôk nyan kon yum méuh. Ha? Meunan cit tanyoe, geutanyoe beujeuet keu teumpat bagi rahmat Allah. Tapi amalan taat tanyoe bukan harga bagi rahmat. Maka bèk berangan-angan. Bèk gadoh dia mengandalkan Allah Maha Pengampun, Allah Maha Penyayang, Pemberi rahmat, tetapi hana berusaha tanyoe tajadikan diri teumpat bagi rahmat Allah. Karena Allah menciptakan sesuatu, menciptakan sebab. Taat sebab bagi rahmat dan keampunan. Hana taat, hana sebab bagi rahmat dan keampunan. Maka neupeugah lé Nabi, ureueng nyang cerdas adalah orang yang melawan nafsunya dan beramal bagi barang setelah mati. Orang yang dungu, orang yang mengikuti nafsunya, seleranya, dan berangan-angan atas Allah akan angan-angan. Ha. Yang cerdas, lawan nafsu, berbuat taat, dan mempersiapkan diri untuk setelah mati. Yang bodoh hanya berharap tanpa berusaha, berangan-angan. Ya, maka kesimpulan jih, ha, nyang geutabeuet kitab nyoe, inti jih peue? Jadilah manusia yang berjuang untuk masa depan diri sendiri dengan kontrol selera. Bèk ikuti selera nafsu, tapi ikuti arahan rumusan syariat dan agama. Makanya peureulèe tajak beuet. Tajak beuet nyoe tatu'oh ileumèe-ileumèe syariat, supaya mangat tatu'oh berbuat taat sesuai rumusan syariat. Muphom? Jadi, meunyoe berharap, berharap tanpa berbuat dan berjuang, nyan geupeugah saban lagèe ureueng nyang hawa keu malém, teutapi hana jeuet mita ilèe. Nyoe na galak keu malém? Galak haram malém, hon jak-jak dayah. Pakon? Untuk meurumpok ileumèe mangat malém. Trok dayah keudroe teuh. Enjoy. Hana jeuet ka keu hana lagi. Masalah. Masalah sapeue je. Hana ikuti. Nyan harapan kosong. Hansip ngon daftar di dayah. Hana beuet. Kiban cit payah usaha. Ureueng nyang malém-malém nyan usaha. Brat usaha, brat malém. Hana brat usaha, hana brat. Jadi, hana beuet. Na hék payah taiem tadi nyoe, na hék. Hék. Kita nyang bak peugah haba jih. Nyoe kok hék lé iem ni. Lagèe that-that tapeugah bèk karu bak ureueng beutôi. Bèk karu bak ureueng beutôi tapeugah bèk karu ku, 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 ku. Iem bèk karu ku, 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 ku. Nyang beutôi keu lagèe tu nyang beutôi. Dia tak iem anak ku maté kan. Lagèe radio hana peutô lah. Teudawi hana, volume keudroe, iji keudroe, dawi keudroe, iji keudroe. Nyang payah mé bak bengke dah. Nyoe teutabeuet payah taiem tadeungoe beugöt bupat. Bèk laloe teuh. Nyan kon buet mangat. Bit taiem, bit teungeut tu. Awak nyan ié ni kan langsung teungeut je. Main bak bleuk bèk teungeut lom. Keu hék useuha kan? Ha, nan teungeut lam wah. Ha, nyan beuteungeut beubeuna reh di teumeugoe ya. Teumeugoe, teumeugoe, ho reh teumeugoe. Nah, pada beuteungeut nyan kon hék ni. Nyoe kan? Nyoe kon jak beuet, jak dong kitab. Jak dong kitab, ya, Lagi mana beuhai beutôi. Mana hék bak beutôi nyan? Hék di. Memang untuk mita ileumèe hana mangat. Macam teubaya beutôi. Nyang ban. Jadi, lagèe ureueng harab ileumèe, lagèe ka neubi lé Allah keu para anbiya tanpa tahan berat dan usaha. Qala Yahya bin Ma'az, "Min a'zamil iqtirar inda tamadi fi dzunub ala raja'il afwi min ghairi nadamatin wa tawaqqu'il qurbi min Allah ta'ala bi ghairi ta'atin wa intizaru zar'il jannah bi bazrin nar wa talabi daril muti'in bil ma'asi wa intizaril jaza'i wa intizaru." Jaza'i bi ghairi amalin, wa tamanni 'ala Allah ma'al ifrat. Peue neupeugah lé Yahya bin Mu'az, daripada sebesar-besar tertipu ketika berkepanjangan dalam dosa, di atas mengharap kemaafan daripada tanpa penyesalan dan mengharap dekat daripada Allah Ta'ala dengan tiada taat, dan meninggalkan tanaman syurga dan menunggu tanaman syurga dengan bibit neraka, dan mengharap menuntut negeri orang yang taat dengan maksiat, dan mengharap balasan dengan tanpa amal, dan berangan-angan di atas Allah beserta ifrat, keterlaluan. Buet keterlaluan, buet salah. Ureueng nyang tertipu, bah, sebesar-besar orang yang tertipu, makna iqtirar, sesuatu yang salah dianggap benar. Tanyoe salah, taanggap beutôi. Tanyoe rugoe, taanggap laba. Salah seumiké. Nyan kheun ghurur. Tertipu, salah anggapan. Lah, seurayeuk-rayeuk tipuan, tertipu manusia dengan diri sendiri, yaitu geutanyoe selalu berdalam dosa dan kesalahan, Tetapi mengharap maaf tanpa ada penyesalan. Tanyoe ka rôh dalam dosa. Na ingin terampuni? Ingin. Tetapi ndak pernah menyesal di ateueh dosa. Sebelum ada penyesalan di ateueh dosa, pertanda itu belum terampuni. Taharap dosa nyoe ampôn, tapi hana tasesali, nyan ka teurti, Allah Maha Pengampun. Allah Maha Penyayang. Mana menyesal? Hana, hana menyesal, insya Allah. Malu. Ya, hana. Allah han geupeumeu'ah bagi tanyoe tanpa merasa bersalah dan menyesal di ateueh kesalahan. Ureuëng sidroe ilakée meu'ah bak geutanyoe di ateueh salah jih, tateupeue jih hana menyesal, jih hana merasa bersalah. Ilakée meu'ah nyan hanya keu gura-gura, keu maén tanyoe lagak. Tapeumeu'ah lagée. Meu'ah lé keudeh laya lé lom diulang lé lom meu'ah beuh. Nyan tapeumeu'ah. Tapi jih hana deuh rasa bersalah. Hana menyesal jih di ateueh kesalahan. Item peumeu'ah lagée. Ha, tetapi meunyoe ureuëng beutôi-beutôi merasa bersalah, menyesal, ka lakukan kesalahan terhadap tanyoe, ilakée meu'ah, nyan beda roh tapeumeu'ah. Deuh nampak peunyeusal, merasa diri cukup bersalah. Nyan roh. Tapi nyoe lakée meu'ah tanpa peunyeusal, tanpa penyesalan. Menganggap diri masih tidak bersalah, hana merasa bersalah, maka mengharap keampunan tanpa ada rasa bersalah dan penyesalan, nyan tipu. Maka tanyoe dosa-dosa tanyoe, na neupeuampôn lé Allah. Kira-kira nyang menyesal? Gohlom. Oh, nyan payah lom. Sampai timoh penyesalan. Maka beliau peugah, at-taubatu an-nadamah. Tobat itu ada penyesalan itu tobat. Jadi, mengharap kemaafan Allah tanpa penyesalan, nyan ureuëng saat tanyoe jeubak dalam dosa, menginginkan keampunan tanpa penyesalan, itu salah, tertipu. Yang kedua, wa tawaqqu'ul qurbi minallahi ta'ala bi ghairi ta'atin. Mengharap dekat dengan Allah, tapi kon dengan taat, hana berbuat kebaikan dan taat. Nyan harapan yang tertipu. Yang nama mengharap menjadi hamba-hamba yang disayangi, mengharap dekat dengan Allah, tapi tanpa perjuangan taat, nyan mungkin. Pulang meuharap dah, parah lah. Nah. Ya. Nyan ikut tameh nyan, pu lalu that keunoe. Ci, ci, cuma fokus. Ha. Tenang, tenang. Lôn galak lôn gulung turi nan na. Nyang phon ka saja, ci, gurong. Ha? Nyang teurencana nyoe keuneuk lom kali dan lom-lom. Ha? Lagi teuingat ureueng beutôi, biasa. Ha, belajar, belajar fokus. Ha, tanyoe meunyoe ingin sukses, belajar fokus. Fokus nyan meunyoe hana tabelajar, tanyoe hana fokus. Le ureueng hana fokus, nyan sukses biasa. Ha, lam udép nyoe butuh fokus peue nyang tanyoe hadapi. peue-peue biasa. Wantizaru zar'il jannah bi bazrin nar. Menunggu tanaman syurga, tapi bibit neraka. Bijéh nuraka. Watée timoh bak nuraka, han bak syurga. Uroe nyoe meunyoe peureulée mendapat syurga, ha, tanom bijéh syurga, bibit syurga itu taat, akan tumbuh syurga. Bibit maksiat itu, bibit neraka itu maksiat. Ureuëng peubuet maksiat, ujungnya neraka. Memang lagée nyan neupeugah lé Allah. Hawa keu syurga. Ha. Mendapat kebun syurga, tanamlah bibit-bibit syurga. Jadi, peue nyang tatanom nyan nyang timoh, nyan nyang muboh. Nyang bék tatanom bak jok bie muboh boh jagong. Keupeue tatanom bak jok? Mana na na jagong. Tatanom padé, iteubiet bak padé, imuboh bak padé. Jadi, peue nyang tatanom? Uroe nyoe, peue nyang tanyoe lakukan akan menuai hasilnya. Hasil sesuai dengan usaha. Dan mengharap negeri orang yang taat dengan maksiat. Syurga tempat orang taat, han tadapati lewat maksiat. Dan menunggu balasan tanpa beramal. Taharap rahmat Allah, taharap bermacam nikmat dari Allah, tetapi hana berusaha lewat amal, nyan hana mungkin. Dan mengangan-angan di atas Allah beserta ifrat, macam menaruh harapan masa depan di sisi Allah, tetapi geutanyoe berbuat salah, keterlaluan udeb lam donya nyoe. Hana sesuai aturan, tajaga aturan kehidupan, aturan syariat lam udeb nyoe. Nyan meunyoe nyan hana tajaga, hana layak mengharap bermacam-macam dari Allah. Dan sungguh menazam ini makna daripada buku Basit, "Tarjun najata walam tasluk masalikaha, inna safinata la tajri alal yabis." Engkau berharap kemenangan dan tidak engkau jalani akan jalan-jalannya kemenangan, maka bah sungguh bahtera tidak berlayar ia di atas kekeringan. Nah. Jadi, tanyoe taharap, taharap kesuksesan, taharap kebahagiaan masa depan. Tetapi hana talalui, talewati jalan-jalan sukses bahagia. Nyan beumuphom bahwa kapai nyoe barô dijak beuna ié. Jalan kapai ié, beuna ié. Meunyoe hana ié, han jak, kan teumpat berlayar tanpa air. Nah, jadi meunyoe menuju sampai ke pulau dengan bahtera, jih baru bisa bergerak apabila na syarat, yaitu beuna ié. Nyan ibarat bahwa setiap kesuksesan harus lewat jalannya yang tepat. Tajalani jalan yang tepat. Allah neuutus rasul, neupeurunoe bak geutanyoe, kalau ingin bahagia, ini jalannya. Taat, taat. Lakukan perintah, tinggalkan larangan. Pajan baru tateupeue perintah, teuh-teuh perintah, cari ilmu. Nah, teuh-teuh larangan, cari ilmu. Nyan itu jalan sukses. Bék taharap tanyoe trok kepada kesuksesan dan kebahagiaan, tetapi hana tajalani jalan yang menuju keunan. Tanyoe nyang peureulée trok keudeh u Medan, jalan u Medan keudeh u timu kan? Ya kan? Hana mungken taduek keudroe teuh. Mangat trok keudeh Medan, han trok. Apalagi seubalik jih keu Banda Aceh. Tutong moto keu Banda Aceh, ho neujak teungku Medan. Nyan insya Allah han trok. Pajan trok harus jalan nyoe. Toh jalan nyoe, meutik kendaraan. Keu kendaraan nyan beukeudeh u arah tujuan. Kendaraan keu syurga taat. Kendaraan menuju neraka maksiat. Tinggai ho ék. Ha, ho ék. Ha, phon lé ileumèe. Nyang syarat phon lé. Ha, beuna ileumèe, udah teuho jalan. Kemudian baru taamalkan. Nyan bah. Oh, su Honda. Hai, su Honda ya. Betul ibu. Hebat dah, Honda. Terima tu. Jadi dia yang wah dah dengar su Honda. Nah, ngapa kali ni? Ho. Beda dia. Ha. Ada terpukul, eh. Jipike awak nyoe, iduek sidroe nyang na soe, jikiban, hai, hoi, kalon. Ha. Nah, awak droe keudroe watèe lagèe lôn ka tu'oh, tu'oh mandum. Nyan walaupun kalon kitab pikeran ho laén muphom. Ha. Kalon kitab pikeran ho laén. Dia pikir hana jiteupeue lé ayah jiteupeue. Ha, dia hati ayah, oh, oh, muphom. Ka. Wa huwa ka qauli man yuridu malan fayatrukul harasah ay zira'ah wat tijarah ay tasarruf fil bai' wasy syira' wal kasbah. Ai talabur rizki bi sana'atin wa nahwiha. Ai talabur rizki bi sana'atin wa nahwaha. Wa yata'attalu ay yabqa bila amalin. Wa qala innallaha karimun rahimun wa lahu khazainus samawati wal ard wa huwa qadirun ala ay yutli'ani ala kunzin minal kunuz allati fil ardi istaghna bihi, ay bidzalikal kunzi anil kasbi. Faqad fa'ala, ay Allah Subhanahu wa Ta'ala, dzalika, ay itla' 'alal kunzi li ba'di ibadihi mimman yasha'ullahu Ta'ala. Ha. Ha. Jadi, mita syurga hana taat, hana mempergunakan anggota bak taat, malah mempergunakan maksiat, lé nyan mengharap syurga bak Allah, nyan saban lagèe kheun ureueng nyang berkehendak akan harta, meninggal ia bercocok tanam, az-zira'ah, wat tijarah, dan berniaga, artinya tasarruf pada bai' dan beli, pada jual dan beli, dan usaha, artinya mencari rezeki dengan sana'ah, dengan kerja, bekerja, dan seumpamanya, sana'ah berkarya, dan seumpamanya, dan ta'attul ia, dan menganggur, artinya kekal ia dengan tanpa amal, dan berkata ia bahwa sungguh Allah itu yang mulia lagi Maha Penyayang, dan bagi-Nya segala gudang segala langit dan bumi, dan Dianya sanggup di atas bahwa menampakkan akan aku di atas gudang-gudang daripada segala gudang, atas gudang daripada segala gudang allati dalam bumi, yang terkaya ia dengannya, dengan demikian gudang daripada usaha. Maka sungguh berbuat ia akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sungguh berbuat ia Allah, artinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan demikian, artinya menampakkan di atas gudang bagi sebagian hamba-Nya daripada firman yang berkehendak oleh Allah Ta'ala. Fa anta idzan, maka engkau ketika itu, maka engkau apabila engkau dengar akan kalam dua ini, dua lelaki, artinya orang yang berkehendak akan ilmu dan orang yang berkehendak akan harta, istahmaqtahuma, engkau anggap dungu akan keduanya. Artinya, adattahuma ahmaqaini, engkau hitung akan keduanya, akan yang dungu keduanya. Wasakhirta bikasril kha, ai hazakta, dan engkau ejek daripada keduanya. Wa in kana ma wasafahu min karmillahi ta'ala, walaupun ada barang yang mensifat oleh keduanya akannya barang daripada kemuliaan Allah Ta'ala, wa qudratihi, dan kudratnya Allah Ta'ala, itu benar, artinya ghaira kadzibin, artinya tidak bohong, wa haqqan, dan itu haknya sahih, lagi yang tetap pada nafsul amri. Nah, atau geuseurupakan ureuëng nyang mita kaya tapi hana usaha. Nah, ureuëng nyang peureulée keu harta tapi geubeurkeubun han, geujak u blang han, geumeuniaga han, berbisnis pih han, usaha mita rezeki pih han, geutuoh pih hana sapeue, cuma geuandalkan keumuliaan Allah. Allah meunyoe geuneuk bi rezeki sinan, dah hana tausaha. Ha. Pulom na geukalon ureuëng-ureuëng laén meurumpok tanpa usaha. Ha, ureuëng jih meurumpok rezeki, tapi hana hék usaha, ilôn putôh saban lagée nyan. Ha. Beusaban-saban droe ngon seubahagian keucil ureuëng jih. Nyan meunyoe na meunan, ya. Peureulée iéleumé ndak mau beulajar, peureulée harta ndak mau usaha, cuma meuharab keumuliaan dan rahmat Allah. Nyoe nyan na ureuëng andalkan lagée nyan, nyan pasti takheun ngut bangai. Ha, teungoh duek-duek keudroe kiban, teungoh preh rahmat Allah. Duek-duek keudroe kiban, nganggur keudroe, maka teungoh preh rahmat. Ulôn duek keudè kupi ngon wifi, internet, teungoh preh rahmat Allah. Lalu keudroe kata ya, ka peubuet taat, ka peubuet ibadat. Teungoh preh kaya. Nyan ngut nyan. Pasti meunyoe na ureuëng meunan peugah. Ha, pada takheun nyan ahmak, ahmak ngut. Makna ngut ureuëng punya niat yang bagus-bagus, tapi caranya salah. Cara hana beutôi. Nyan kheun ahmak. Walaupun Allah jeuet geubi, na geubi keu ureuëng hana payah usaha. Ya kan? Ha, hai hana usaha, hai teubiet rumoh meunyeue, di rumoh. Ha, ikut lé gua bayeue-bayeue kan. Nah, ya. Man, dia tak payah na. Na ureuëng meunoe ya, hana usaha sapeue ya, usaha bloe-bloe lucu. Sampai keunong nyan, pakon na ureuëng keunong je. Ha. Nyang bloe di buntut keudroe, duek-duek keudroe, pun teungoh mita kaya. Contoh na padum droe nyang keunong. Hana kalon ureuëng hana keunong. Ha? Ha. Nyan na ngut ureuëng nyan. Maka ureuëng bloe buntut spekulasi nyan nyang ngut, hana sukses. Ha, preh, preh, preh pun, preh tayang hana-hana, ha? Preh keberuntungan. Menunggu keberuntungan. Kiban cit kan menunggu keberuntungan, mencari keberuntungan. Ya, baru betul. Cari lewat caranya. Nyan meunyoe na ureuëng peugah meunan, mita iéleumé hana useuha, hana jak beuet, mita kaya tanpa berusaha, tanpa usaha, nyan meunyoe na ureuëng nyang peugah meunan, nyan pasti tahitong dalam manusia-manusia bodoh. Manusia-manusia dungo. Pasti taéh. Walaupun mengandalkan kasih sayang dan kemuliaan Allah itu benar, tetapi harus lewat sebab yang benar. Mandum tergantung keputusan Allah, tapi keputusan Allah ada sebabnya. Tanyoe jeuet keu penghuni syurga, bahagia dunia dan akhirat, itu keputusan Allah memang. Hana pat tamita laén. Sesuai keputusan Allah. Tetapi keputusan Allah nyan na sebab. Masuk dalam asbab. Peue sabab meunan? Wa dzalika li anna Allah Ta'ala ajra li kulli syai'in yahtaju ilaihi syakhsu sababan wa tariqan yusilu li muradihi. Wa laula dzalika lama qala Allahu Ta'ala li Sayyidatina Maryam, wa huzziya ilaika bi jaz'in nakhlati, wa huzziya ilaiki bi jaz'in nakhlati tusaqitu alaiki rutaban janiyya. Fa innallaha ta'ala qadirun ay yusqita rutaban ala sayyidatina Maryam min ghairi tahrikil jaz'i min Maryam. Illa innallaha ta'ala ajra kulla syai'in ala tariqatihi. Peue sabab lagée nyan? Dan bermula demikian karena bah sungguh Allah Ta'ala memberlakukan bagi tiap-tiap sesuatu yang berhajat kepadanya sesuatu oleh seseorang akan sebab dan jalan yang menyampaikan bagi maksudnya seseorang. Karena ka jeuet keu sunnatullah. Apabila Allah neuneuk peutrok hajat sidroe-droe hamba, Allah dalam neupeutrok hajat sidroe-droe hamba, neupeugét seubab. Nyan ka jeuet keu sunnatullah. Tanyoe deuk, na peureulée keutroe. Untuk troe neupeugét seubab. Peue seubab? Pajoh makanan. Nyang bék meuharab troe hana pajoh bu. Ha. Ya Allah, lôn deuk neupeutroe, ya Allah. Bu hana tapajoh, makanan hana tapajoh. Na beutôi meunan? Nyang peutroe Allah. Tapi Allah neujadikan peutroe watée tapajoh, tapajoh bu, pajoh bu lah. Pajoh makanan. Tamong bak usaha, bak usaha. Ha. Meunan Allah neupeugét seubab. Meunyoe kon meunan na seubab, ha, hana payah jalan untuk menuju tujuan. Sungguh Allah Taala hana neukheun bak Maryam, bak Sayyidah Maryam, hana neukheun, yue geurak nyan cabeueng peue? Anggor. Nakhlah. Supaya mangat cabeueng kurma. Ha, cabeueng kurma mangat rhot boh rutab. Ha, mangat rhot peuti nyang peureulée gata jatuh dan peuti boh kurma, gok-gok cabeueng mangat rhot. Bék lakée bak Allah, "Ya Allah, ulôn neubi boh kurma." Beurhot teujaroe lôn. Ha. Mangat neupeurhot lé Allah, gok-gok cabeueng. Ha, neupeurhot lé Allah. Allah. Payah usaha. Memang pun han sanggob Allah neupeurhot laju sanggob. Maka lakée Allah neupeurhot boh kurma. Rhot laju sanggob Allah. Ha. Hana payah gok-gok, sanggob. Ha. Cuman meunoe, illa annallaha ta'ala ajra kulla syai'in ala tariqatihi. Kecuali maksud Allah Taala melakukan sesuatu di atas jalan. Semua neupeugét na jalan, neupeugét seubab. Meunyoe peureulée keu puléh gra, jeuet ié. Peureulée keu puléh deuk, pajoh makanan. Nyan Allah peugah meunan. Meuseu neupeutroe tanpa makanan, hai kicik Allah. Tapi Allah ka lagée nyan neupeugét Adam. Neupeugét gatai bak ureuëng geulatang. Neupeugah meunan. Gatai soe peugatai? Allah. Kon ureuëng jeulatang peugatai, tapi neujadikan ureuëng jeulatang seubab bagi gatai. Meuseu neupeugatai itu hana neupeugét bak ureuëng jeulatang. Neupeugét sigoe-goe sahoe, nyan ka buet nyoe. Sigoe-goe ka mat-mat kami ka gatai. Lalu peugét ilée gatai. Sigoe-goe ka pat lagée lé gatai. Nyan susah tanyoe hana jaga. Tapi meunyoe ka neupeugét lé Allah, nyoe jeuet keu seubab bagi gatai. Hana jaga. Bék keunong. Ha, beutôi neupeugét puléh grah bak sigoe-goe, tapi hana batée. Sigoe-goe bak jieb ié, sigoe-goe bak peue laén lom. Kan susah, ya? Nyoe teumpat tahu puléh grah. Ha. Jieb-jieb ié na, kan jieb puléh. Berarti nyoe salah bak peue laén lom. Mana teumpat tahu, hana batée. Tapi hana batée pih hana. Maka neupeugét lé Allah nyan mangat teuratur. Teuratur keuhidupan. Neupeugét seubab, neupeugét seubab. Ka meunan sunnatullah. Nyang ba. Walidza qala ba'duhum min ba'di tawil. Dan karena demikian berkata sebagian mereka itu daripada buku tawil, "Alam tara innallaha qala li Maryam wa huzziya ilaiki al-jaz'u yusaqitu rutaba." Adakah tidak engkau lihat bahwa sungguh Allah Ta'ala berkata bagi Maryam, "Dan digerakkan kepadamu akan cabang, niscaya digugurkan ia akan buah rutab. Walau syaa ajna jaz'a min ghairi hazziha." Dan jikalau berkehendak ia Allah akan memetik ia akan cabang kurma daripada tiada geraknya cabang. Walakinna hizzul jaz'i kana huwa sabab. Dan tetapi adalah menggerakkan cabang ada dia itu jadi sebab. Allah jeuet neujok laju boh kurma langsung rhot keu Maryam tanpa gok-gok cabeueng. Tetapi Allah neujadikan goyang cabeueng nyan sabab beugi rhot boh kurma. Payah usah, peureulée boh mamplam geulawa. Lakée Allah neubi boh mamplam neupeurhot. Jeuet neupeurhot, jeuet. Tetapi untuk neupeurhot payah geulawa. Soe gerak geulawa? Allah. Soe peurhot? Hai Allah tadi. Tapi neujadikan sabab. Tok bak keunan payah peurunoe bèk ngeut. Tanyoe biasa meunyoe hana ileumèe, tapeugah haba, bahasa hana ileumèe kon ngeut. Tapeugah nyang macam rencana, tapi watèe tapeugah ka salah. Hana sesuai sabab jih, suluk jih beubeutôi. Suluk makna jih jalan atau strategi beubeutôi. Fakadzalika yadhaku alaika arbabul basair, ay ashabul ma'arif fid din, idza talabtal maghfirah minallahi ta'ala bighairi sa'yin ay kasbillah ay maghfirah. Wa dzalika khat'un wa dalal. Maka seperti demikianlah ketawa di atasmu oleh yang mempunyai mata hati. Artinya, segala yang memiliki makrifah, segala makrifah pada agama, apabila engkau menuntut keampunan daripada Allah Ta'ala, bighairi sa'yin, daripada tanpa usaha, ai kasbin laha, baginya artinya keampunan. Wa dzalika khat'un wa dalal. Dan bermula demikian, itu tersalah dan sesat. Geukheun para ulama dan ureuëng-ureuëng ahli makrifah. Watée geukalon geutanyoe mengharap termaafkan dari dosa, berharap terampuni segala kesalahan, Tetapi tanpa usaha-usaha yang benar untuk terampuni dosa. Meuharab supaya Allah geupeuampon dosa, meuharab lah. Tapi hana usaha yang betul dalam tata cara keampunan dosa. Nyan geukheun ureueng nyan, oh, harab ampunan dosa. Lagèe harab puléh hana pajoh ubat. Nyan sesat, tersalah dan sesat. Wallahu ta'ala yaqulu fi suratin Najmi, dan Allah Ta'ala berkata dalam surat An-Najm, "Wa an laisa lil insan illa ma sa'a," dan bahwa sungguh tiada bagi insan kecuali barang yang dia beramal, artinya ma amila. Manusia nyoe peue nyang jiteupeue sesuai amalan. Mandum na sabab. Walaupun kadang-kadang na sabab tersembunyi. Meunyoe untuk ampun dosa, tobat. Nyoe dosa besar, tobat nasuha. Dosa kecil dengan amalan-amalan kebaik dan tidak israf. Nyan sebab nyang ka neupeuleumah diri. Na cit nyang kadang-kadang na sebab nyang hana tateupeue lé meunyoe bak Allah, tapi teutap na sebab. Teungoh na ureueng neupeuampon dosa lé Allah. Watèe kadang-kadang hana geulakukan tobat nasuha, tetapi na sebab laén nyang hana tateupeue lé geuh. Nyan rahasia Allah, rahasia Allah. Tapi mandum na sebab. Wa yaqulu innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Dan berkata, "Ya Allah, hanya saja dibalaskan akan kamu akan barang-barang yang adalah kamu beramal." Ha. Jadi, nyang neubi lé Allah balasan sesuai amalan. Pakriban balasan? Kiban amalan. Man ya'mal su'an yujza bih. Soe nyang beramal keburukan, pasti ada balasan. Bèk tapike tanyoe setiap keburukan nyan nyang geularang lé Allah aman dari balasan, nyan bèk pikir lagèe. Pasti na balasan. Peue geularang lé Allah, talakukan, na balasan. Balasan nyang paleng brat di akhirat. Oh, tateukeudi neupeuampon di akhirat, meurumpok balasan di dunia. Bèk tapike aman lé watèe peubuet salah. Tutoe teusalah, neutuléh lé Allah dan na akibat. Sikap salah, tunggu akibatnya. Teuma dia hana teuingat di akhirat. Pakon lé lôn meunoe, pakon lé masalah, padahai na salah. Tapi hana rasa beusalah, kan biasa tanyoe. Nyoe kan? Boh ngon manusia. Keu lheueh that watèe sikap tanyoe menyakiti gob. Hana menyenangkan gob. Droe hana meurasa. Kali tasakiti gob. I ureueng keunong jih ingat geutanyoe. Singoh dudoe watèe talakèe bak gobnyan keubaikan, taharap keubaikan, han geutem peubuet. Dudoe hireuen tanyoe. Pakon lé lôn meunan lôn, peue pasai lé. Nyang hana ingat deungon salah. Meunan lah ngon Allah Taala. Macam keusalahan nyang tapeubuet tanyoe ka tuwoe teuh. Dudoe taharap nyang gèt-gèt, padahai nyang gèt-gèt Allah nyang balah. Nyang balah ka brôk jih, tanyoe taharap nyang gèt-gèt. Han sesuai antara sikap tanyoe ngon harapan. Nyan di donya kan, keujeuet ureueng sukses di donya diseunangi, gampang sukses karena na sikap yang menyenangkan orang lain. Tapi hana teurasa. Ureueng sulit dibantu, sulit simpati ureueng laén karena na sikap nyang hana menyenangkan. Nyan mangat dicontoh geupeugah lé Allah di donya. Meunan lah untuk akhirat. Maka segala balasan tergantung amal. Berbuat baik dapat balasan baik, berbuat buruk dapat balasan buruk. Hana kosong. Ha. Maka Saidina Umar brat that geumo. Watée treun ayat nyan, "Man ya'mal su'an yujza bih." Siapa yang berbuat buruk, pasti ada balasan. Oh, meuseu ka lheueh lôn taubat. Na balasan? Nanti balasan dia. Ha, jadi balaih dia. Tindak ureueng nyan ilôn balaih dia. Nyang bèk balaih akhirat. Nyoe balaih akhirat brat that. Balaih dunia hana brat lagi. Bèk oh lah. Man kiban cara balaih dunia. Kena masalah dalam kehidupan, na masalah lam rumah tangga, na masalah dalam syedara. Nyan mandum-mandum teujadi untuk kifarat bagi dosa bagi ureueng nyang taubat. Tuhan nyang balas di akhirat. Pasti na balasan. Akibat daripada sikap buruk. Sikap salah. Nah, jadi kalau ingin berharap masa depan yang baik, ya berperilaku baik. Memang lagèe nyan. Nyang bèk tapike lolos, nyan nyang bèk tapike sagai. Nyoe saya droe ka dua Allah ka terima. Hanya droe kedua tu. Droe tu kesalahan nyang ka trép, kebiasaan hana merasa bersalah teulek kan? Ya kan? Itu nyang buku malaikat hana beli. Dari Allah hana beli. Itu nyang tapike ka trép tu kan, ka betul. Tapike ka apoi. Ka maté nyang pui keu inoe. Hai, ka maté deungon ai pui. Ka expired. Ya. Dia bikin dosa ka trép-trép nyoe ka expired. Hana lagi, ya Allah. Hana tetap lagi nyoe belum. Kifarat dengan kebaikan atau dengan taubat nasuha. Nah, baik. Wa yaqulu, dan berkata, ya Allah, innal abrar al-mu'minin as-sadiqin fi imanihim bi ada'i faraidillahi ta'ala wa ijtinabi ma'asihi la fi na'im. Dan bah sungguh ahli-ahli kebaikan, artinya segala orang beriman yang benar dalam iman mereka itu. Dengan apa benar? Dengan melaksanakan seluruh kewajiban-kewajiban Allah Ta'ala dan menjauhi seluruh maksiatnya Allah, la fi na'im, sungguh di dalam nikmat. Ha, ai muhitun bihim, yang meliputi ia nikmat dengan mereka itu abadal abadin, selama-lamanya. Ha, tiga bulan. Soe nyang lam syurga untuk selama-lamanya? Abrar, soe ureueng abrar, ahli kebaikan, yang benar-benar beriman. Kiban makna benar-benar beriman? Ureueng nyang benar-benar beriman adalah ureueng nyang melaksanakan kewajiban dan meninggalkan larangan. Peugah beriman jeuet, tapi gohlom benar-benar beriman. Beriman tapi benar-benar beriman, baru beutôi beriman sudah melaksanakan kewajiban dan meninggalkan larangan. Nyan di syurga. Gampang jak u syurga. Na gampang? Syurga keu rayeuk that nikmat seulama-lama, ya? Na gampang? Gampang. Peue gampang? Peubuet nyang geupeurintah, peujeuet larangan. Selesai masalah. Nyang brat pat? Antu suara selera, ya? Ya, itu hina nyang brat. Ya kan? Jak u blang na brat? Brat. Seumayang? Soe brat seumayang jak u blang? Ha? Soe brat? Soe brat beuet ngon gotong royong? Brat beuet, ya. Uroe nyoe gotong royong, alhamdulillah. Bebas, bebas gotong royong, eh? Ya kan? Hai gotong royong, payah ka bergerak lah, uroe tadi nyoe beuet kan duek sagai na. Peue sabab brat? Bak na. Berarti terhalang masuk syurga karena nafsu keberatan. Nah, Ék lawan jih, tamong syeuruga. Han ék lawan jih, tamong nuraka. Kan hana teunaga. Nafsu. Maka harus benar-benar beriman supaya mampu melaksanakan kewajiban, meninggalkan larangan. Ha. Maka dia keu ahli abrar. Keunan mantong abrar. Perilaku. Oleh nyan lom, wa innal fujjar, dan bak orang-orang fujjar, alladzina min sya'nihim al-khuruj an ridallahi ta'ala ila sukhtihi. Peue makna ureuëng fujjar, fasik? Artinya, alladzi, daripada sya'an mereka itu keluar daripada ridha Allah Ta'ala kepada marahnya Allah. Lafi jahim, sungguh dalam neraka jahim. Peue makna neraka jahim? Ai narun muhriqatun. Neraka yang membakar. Ha. Tatawaqqadu ghayat tatawaqqid, yang membakar ia akan sehabis-habis membakar. Ha. Ha. Ureuëng nyang fasik lam neraka jahim. Dan ureuëng nyang mendapat marah Allah jauh dari ridha Allah. Geuteuk lam neraka. Fa idza lam tatruk as-sa'ya fi talabil ilmi wal mal i'timadan ala karamihi subhanahu wa ta'ala, fakadzalika la tatrukit tazawwud lil akhirah minal a'malis salihah, wala tuftirru bidhammit ta. Oh, wala tafturru. Tafturu, ha? Wala tafturu bidhammit ta ba'dal fa, ai la talinu fil amal ba'da syiddatika, wa fi ba'di nusakhi wala taghtarru, ai la taghfal anil amal. Ha. Maka apabila tidak engkau tinggal akan usaha pada mencari ilmu dan harta karena berpegang di atas kemuliaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka seperti demikianlah jangan engkau tinggal mencari bekal bagi akhirat daripada amal saleh. Dan jangan engkau malas, lemah, dengan dhammah ta ba'dal fa, artinya lembek, lemah pada beramal setelah kuat kamu. Dan pada sebagian nuskah, dan jangan engkau tertipu, artinya jangan engkau lalai daripada beramal. Karena bahwa sungguh pemilik dunia dan akhirat itu satu. Wa huwa Rabbu, dan iaitu Tuhan pada keduanya, dunia dan akhirat. Karimun, maha mulia, Rahimun, maha penyayang. Wa laisa yazidu lahu karamun bi ta'atika, dan tiada lebih baginya Allah kemuliaan dengan taatmu. Ha. Dan pada nuskah dengan angan-anganmu. Dan wa innama karamuhu subhanahu wa ta'ala fi ayyuyassira laka tariqal wusul ila malikil muqim. Dan hanya saja kemuliaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala pada memberi mudah bagimu akan jalan sampai kepada kerajaan yang tetap dan nikmat yang berkekalan, yang kekal, dengan sabar dan tinggai selera syahwat beberapa hari yang sedikit. Artinya, selama muddah hidupmu, masa hidupmu dalam dunia. Wa hadzat taisir, dan ini kemudahan, nihayatul karam, itu sehabis-habis kemuliaan. Nah, fala tuhaddits nafsaka, dan jangan engkau bicarakan akan hatimu, artinya hatimu, bitahwisatid battalin, dengan berpegang kepada orang-orang pemalas, bi'timadatin mina man la amila lahum, dengan berpegang orang yang tiada amal bagi mereka itu. Ha. Waqtadi, dan ikuti olehmu fi iksaril ibadat, pada memperbanyak ibadat, bi ulil azmi, dengan ulil azmi. Ai azimah fil amri, orang yang punya cita-cita tinggi dalam urusan. Wan nuha, dan akal. Ha. Dan dianya dengan dhammah nun dan fathah, jamak nahyatun, dan dinamakan akan akal dengannya, minal anbiya, daripada segala anbiya, wassalihin, dan segala orang yang saleh. Jadi, peue kesimpulan? Meunyoe mita ileumèe payah usaha. Meunyoe mangat kaya na harta payah usaha. Meunan lah untuk akhirat payah usaha cari bekal. Nyang bèk berharap tanpa usaha. Karena nyang peugét meunan Allah nyan untuk akhirat. Lagée nyan neupeugét lé Allah, untuk donya pih lagée nyan neupeugét lé Allah. Sidroe ureuëng untuk kaya na sabab, untuk malem juga na sabab, untuk meurumpok akhirat juga tamong lam sabab. Jadi, Allah Maha Mulia. Makna mulia kon geujok keu geutanyoe tanpa sabab. Neupeumudah sabab dah. Ha. Neupeumudah neukirém rasul. Óh lheueh nyan neupeumudah keu geutanyoe roh tajak mita iéleumé. Pat na majeuléh iéleumé roh tajak. Nyan ka neupeumudah lé Allah. Peumudah untuk trok syurga. Óh lheueh nyan neupeumudah dalam tabeuramal. Nyan keumuliaan Allah. Kon taharab keumuliaan Allah neupeutamong syurga ngon maksiet, bék meunan cara. Ya Allah, neupeumudah bagi lôn sebab-sebab untuk mendapat rahmat. Sebab jih neupeumudah usaha, beurôh lam usaha, nyan keu neupeumudah. Salah satu untuk mudah menuju akhirat phon iéleumé lé. Galak keu iéleumé nyan kan mudah lé Allah geutanyoe. Roh tajak bak teumpat iéleumé, nyan tanda Allah teungoh neupeumudah keu geutanyoe. Roh tadeungoe iéleumé, roh tameurunoe iéleumé. Nyan keuh neupeumudah lé Allah. Meuseu hana neupeumudah lé Allah, roh tajak bak iéleumé. Saban jih ureuëng hana galak keu iéleumé nyoe, karena hana teukeudi lé Allah udeb. Hana teukeudi lé Allah, roh dayah, roh bak majeulis taklim, roh tatem deungoe iéleumé. Nyan keuh neupeumudah lé Allah. Nyang bék taharab, engkon-engkon. Ya Allah, lôn neubi malem, tapi bék payah buet. Neubi hareuta bék payah usah. Nyan kon meunan cara Allah, nyan salah. Meunan cit, neubi syurga bék payah beuramal, beuneupeumudah lé Allah untuk beuramal. Oh hék, beuneupeumudah bak theun hék, ék theun hék. Seumangat lam hék nyan. Nyan neupeumudah lé Allah. Semuanya akan mudah kalau Allah memudahkan. Nah, nyang bék salah berpikir ka jeuet na.